Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Алхратә комиссиа жәларбжьаратәи апресс-центр аҿы имҩаԥысит Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба раԥхьатәи ипресс-конференциа. Бадра Гәынба имҩаԥигаз аиҳабыра реилатәараҿы аминистрцәа досу напхгара зырҭо аусбарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Миллионҩыла ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауаа рзы ачгара дуӡӡа иалагеит. Алхратә комиссиа жәларбжьаратәи апресс-центр аҿы имҩаԥысит Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба раԥхьатәи ипресс-конференциа. Аҭыԥантәи ажурналистцәа реиԥш аҳәаанырцәтәиқәагьы ирыман алшара Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩыс иалху Беслан Бигәааи азҵаарақәа рыҭара. Апресс-конференциа аартуа ажурналистцәа еиҭарылаҳәан алхрақәа рлыҵшәақәа. Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба ҭабуп ҳәа ахиҳәааит ркоманда иазыҟаҵаз агәрагара. Иара иҳәеит иахьа аиааира згаз аԥсуа жәлар шракәу, ҳара ҳхықәкы ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа агара, уи арҿиара еилых ҟамҵакәа, ҳаидгыланы аусура ауп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахадас иалху иқәгылараҿы. Хымԥада, иахьа акрызҵазкуа хҭысуп, ҳҳәынҭқарра ахада иалхра имҩаԥысуаз апроцесс мызкеибжаки ирҭагӡаны хыркәшоуп, алҵшәақәа ҳазегьы иаҳдыруеит, сгәы иаанагоит, аиааира командак акәӡам изгаз, аиааира ҳаԥсуа жәлар иргеит, избан акәзар, ҭынчрала имҩаԥысит. Иахьа иҳамоу алшара ҳхы иархәаны аҳәынҭқарра арӷәӷәара, ашьапы ақәыргылара аус ҳазыхиазароуп. Мы демократическое общество, общество, которое созрело для строительства своего государства. Все эти возможности и принципы созданы благодаря народу Абхазии. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить членов избирательной комиссии, всех тех, кто принимал участие в рамках избирательной системы. Вы в очередной раз продемонстрировали свою опытность, свой профессионализм, несмотря на некоторые шероховатости, так скажем, и попытка оказания давления, каждый представитель избирательной системы проявил себя как профессионал. Благодарю вас за проявленное терпение и за работу. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩыс иалху Беслан Бигәаа иҳәеит, ҳара зегьы жәларык ҳауп, ҳаидгыланы ҳҳәынҭқарра аҿиара ҳацхыраароуп, убасҟаноуп алыҵшәақәа аныҟало ҳәа. Мы один народ. Именно мы все вместе должны решать будущее нашей страны, которое должно быть процветающей. Мы с Бадрой Зурабовичем готовы работать со всеми, кто принесет пользу нашей стране, кто будет относиться к этому профессионально. У нас впереди огромная работа будет, я думаю, много моментов, с которыми нам придется преодолеть, и мы обязательно сделаем все для процветания нашей страны. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа иқәдыргылоз азҵаарақәа рацәан. Алхрақәа раан Цандрыԥшь аҳаблаҿы иҟалаз ахҭыс азы азҵаара аҭак ҟаҵо Бадра Гәынба иҳәеит, ахара зду зегьы ашьауӷатә ус ишақәыршәахо атәы. Нам всем нужно созидать вместе. Нам всем вместе необходимо строить нашу государственность, укреплять нашу государственность. В этом смысле никаких политических противоречий оставаться не должно. Мы должны действовать в интересах нашего государства. Что касается того акта, который произошел в одном из избирательных участков, мной уже даны поручения правоохранительным органам разобраться с этим инцидентом. Есть понимание того, кто совершал, какие силы были использованы. В этом смысле я заверяю наших граждан, что никакого спуска в отношении тех, кто нарушал закон, мы не дадим. Должны понести наказание. Это будет реализовано. Урыстәыла аҳәынҭқарреи Аԥсни аԥхьаҟатәи русеицура, ҳажәлар реидкылара, ҳалхратә закәан аусушьа, зус иазҟазоу ауаа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы рықәыргылара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан апресс-конференциаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Валери Бганба инапынҵақәа шышьҭеиҵо ажурналистцәа адырра риҭеит. Аҳәынҭқарра ахада далхуп, убри аҟнытә сара снапынҵақәа аансыжьуеит. Ахада ҿыц шьҭа аиҳабыра рхада даиҭоит, иҳәеит иара. Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба аамҭала аԥыза-министр инапынҵақәа рынагӡара Владимир Делба идиҵеит. Иалху Аԥсны Ахада Бадра Гәынба афинансқәа рминистр инапынҵақәа рынагӡара Саид Гәыбаз идиҵеит. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Зураб Марганиа имаҵураҟынтә ихы дақәиҭтәуп. Абри азы аусԥҟа инапаҵаиҩит Бадра Гәынба. Никарагуатәи ареспублика ахада Даниель Ортего Бадра Гәынба Аԥсны Ахадас иалхра инамаданы адныҳәалара ааишьҭит. Ҳажәлари амилаҭтә акзаареи аиныршәареи реиҳабыра рыхьӡала шьарда аамҭа зхы иақәиҭу Никарагуа ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит иашьак иаҳзаҩызоу, иҿырԥшыгоу, исуверентәу, ҳаҭыр зқәу атәыла ажәлар алархәны алхрақәа рҿы иижәгаз аиааира. Ҳара ҳаиҩызареи ҳаҭырла ҳаиашьаратә усеицуреи рыцҵара ҳшазыхиоу шәақәҳаргәыӷырц ҳҭахуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, апартиа «Единая Россия» ахантәаҩы Дмитри Медведев Бадра Гәынба алхрақәа рҿы иигаз аиааира идиныҳәалеит. Москва ахәшьара ҳарак арҭоит Кавказ аҭышәынтәалареи ашәарҭадареи рзы Аҟәа иҟанаҵо алагала. Агәра ганы сыҟоуп, ԥхьаҟатәи ҳусеицура ари ахырхарҭа аганахьала ҳаиашьаратә жәларқәа реизҳазыӷьара ишазкхо ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Медведев. Иара убас иара инаҵшьны иазгәеиҭеит алхрақәа рҿы аиааира агара ажәлар ирҭаз адгылара ишабзоуроу. Дмитри Медведев Бадра Гәынба изеиӷьеишьеит агәабзиара, ақәҿиара аҭакԥхықәра зцу амаҵураҿы. Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аманшәалареи. Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов Бадра Гәынба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рҿы иигаз аиааира идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас шәалхра инамаданы адныҳәаларақәа шәыдышәкыл. Сақәгәыӷуеит шәыцхыраарала Ҭаҭарсҭани Аԥсни реимадарақәа аринахысгьы қәҿиарала аҿиара шроуа, аусеицура ахырхарҭақәа иҵегьы ишыҭбаахо. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, шәусураҿы ганрацәалатәи ақәҿиарақәа. Аԥсуа жәлар аманшәалареи аизҳазыӷьареи рыгымзааит, абас иҳәоит Рустам Минниханов иааишьҭыз адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс иқәгылаз Олег Барцыц Бадра Гәынба алхрақәа рҿы иигаз аиааира идиныҳәалеит. Ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп, иахьазы ихадарақәоу иреиуоуп ҳтәылаҿы инхо ажәлар реилымхра, урҭ еидкыланы ԥхьаҟа ргара. Агәра ганы сыҟоуп аҳаҭырқәҵареи иаарту шәусуреи рыбзоурала ҳтәылауаа ззыԥшу аҭышәынтәалареи аҿиареи рынагӡара шалыршахо ҳәа аҳәоит адныҳәалара. Аԥсны ауаажәларратә палата ахьӡала аиҿкаара амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба Бадра Гәынба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалхра идылныҳәалеит. Аԥсны жәлар ишәырҭаз агәрагара агәыӷра ҳнаҭоит ҭакԥхықәрала Аԥсны Аҳәынҭқарреи ажәлари рымаҵ шыжәуа. Имариам амҩаҿы ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәеи аихьӡара дуқәеи. Аҭынчреи аҭышәынтәалареи ацзааит Аԥсны ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Бадра Гәынба Аԥсны Ахадас иалхра идылныҳәалеит Афедеративтә Республика Германиа иҟоу Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахаҭарнак Хьыбла Амҷԥҳа. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Бадра Гәынба атәыла хадас иалхра идиныҳәалеит. Ҳазшаз алшара шәиҭеит анапхгаразы, Аԥсны инхо ажәлар зегь ракзаара алыршаразы, Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи рымҩа аныларазы, ажәлар реидкыларазы, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа адоуҳатәи акультуратәи акзаара алыршаразы ҳәа азгәеиҭеит Абба Сариан. Иалху аҳәынҭқарра ахада ҿыц имаҵурахьы инеира ҟалоит алхрақәа аҵыхәтәантәи рылҵшәа анрылаҳәаха инаркны 30 мшы раамышьҭахь. Уаанӡа иара аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа наигӡалоит. Бадра Гәынба имҩаԥигеит аиҳабыра реилатәара. Уи аҟны аминистрцәа доусу напхгара зырҭо аусбарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Бадра Гәынба инаҵшьны иҳәеит, аминистрцәа реилазаара ҿыц аԥҵара аамҭа иазыԥшымкәа, иахьатәи азҵаарақәа рыӡбаразы еиԥҟьарада аусура шхымԥадатәиу. Аԥыза-министр инапынҵақәа рынагӡара зынҵоу Владимир Делба аиҳабыра русура ахылаԥшреи аҳәаақәҵареи рзы адҵа иҭоуп. Иара убас Бадра Гәынба амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Миллионҩыла ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауаа рзы ачгара дуӡӡа иалагеит. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа аџьбаара иахьынӡаҵоу ауахәамаҿы имҩаԥысуа амаҵзурақәа ирҭаауеит, Анцәа иҳәоит, ичгачысым агьама рбаӡом. Ари ачгара цалоит амшаԥы ныҳәанӡа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ачгара ду аиашахаҵаратә чгарақәа рахьтә зегь реиҳа акыраамҭа ицо иҟоу ҳәа акы акәны иԥхьаӡоуп. Ақьырсиан динхаҵара мҩаԥызго зегьы амшаԥныҳәа ааира 50 мшы шагу ачгара ду иҵалоит. Рыцхәла иара есышықәса аҽаԥсахуеит, сынтәа ақьырсиан динхаҵаҩцәа чгалоит хәажәкыра 3 инаркны амшаԥы 19-нӡа. 20 рзы амшаԥныҳәоуп. Анцәа дхазҵо ачгара ду адоуҳатә ааԥынра ҳәа азырҳәоит, избанзар, ааԥынразы адунеи аԥсабара зегьы аҽшеиҭанакуа, ишҿыцхо еиԥш, Анцәа дхазҵогьы адоуҳатә ҽеиҭакра рҽазыҟарҵоит. Аамҭа ачгара ҳмыҵало иахьа инаркны, иахьа инаркны мшаԥынӡа 20, мшаԥы амз аҟынӡа, иара шәазхәыц, амшаԥы. Аԥсуа амз ус ахьӡ ахуми? Амш иаԥу, амш иаԥаз, амш иаԥу аԥшьа ҩра, ашьа. Иара ашьа икеиҭәаз иҳақәиҭу Христос, ԥсра зқәым аҽалархәра, ишәыдышәкыл сара сшьа, ишәыдышәкыл сжьы, абри аҽалархәра ауахәамаҟны. Дарбанзаалак Анцәа дхазҵо ауаҩы идыруазароуп ачгара афатә-ажәтә мап рыцәкра адагьы агәнаҳарақәа рыҟаҵара шахәҭам, ишиашам, уи мап шацәктәу. Уажәа цқьазароуп, уус цқьазароуп, ухәыцрақәа цқьазароуп. Ақьырсианцәа зегьы Анцәа игылара рҽазырхиауа уи доуҳала рҽазыҟарҵоит, рыҽдрыцқьоит, рыҽдырӷәӷәоит. Уи ахь дара мҩанызго ачгара ду ауп. Абарҭ амшқәа раан дарбанзаалак ақьырсиан уаҩ ицәгьа-мыцәгьақәа ркаԥсара иҽазишәоит, иламыс ирыцқьоит, аус цқьақәа рымҩаԥгара дашьҭалоит. Аха уи аҽалархәра иаҭахуп аҽынкылара, иаҭахуп азхәыцра, иаҭахуп абри ҳазшаз ҳаимшеи ԥсра зқәым, аха иҳаиҭеит аԥҟара анагӡара. Аԥҟара анагӡара абри аамҭа иҳамоу иахьа инаркны мшаԥы агәырӷьара дуӡӡа ҳбаанӡа аҽынкылара аҭахуп. Ахаҵа, аԥҳәыс, ахәҷы, аду, аиҳабы, аиҵбы, зегьы, ҳазегьы ҳаицгәырӷьо ҳаԥылар ҳҭахыми мшаԥы? Уи мшаԥы ашьҭахь иҟоуп ԥсра зқәым аус, аԥсрала аԥсра иааиуеит, адамра аҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭоит. Аԥсҭазаара ԥсра зқәым, аха иҟоуп алда, иҟоуп аҩада. Алда агәаҟра, аҩада агәырӷьара. Абри ҳарҭ аԥсуаа иҳамҳәои, абри иисыз, ҳнеины ҳаниацәажәо, уахь иҟоу алхымзааит, уахь ҳанеи ҳаиқәшәааит. Абри ажәа шәазхәыц, уахь иҟоу уалхымзааит, жәҩангәашәхьара иауааит, ажәҩан агәашә аато, иаамтәо. Даараӡа иаҭахуп азхәыцра. Ақьырсианра ныҟәызго рзы ачгара ду аҵакы ӷәӷәа амоуп, уи цонаҵы дара ауахәамаҿы амаҵзурақәа ирҭаауеит, ацәашьқәа ықәдыргылоит, Анцәа иҳәоит. Уи инаҷыданы, ачгачыс ада акагьы рфаӡом. Ҷыдала ачгара иҵоу рзы иҟауҵаша афатә рацәоуп, излухшагьы маҷым, аха иҟоуп зынӡа зыфара ҟамло, урҭ иреиуоуп ахшлыхи акәаци. Ауҭраҭых анаҩсан, иарбан шәырхкзаалакгьы иуфар ауеит, убасгьы иалкаауп амшқәа аԥсыӡ уфар аналшо. Ачгара ду амчыбжьқәа быжьба рыла ихшоуп, зегь реиҳа иуадаҩу ҳәа иалкаау раԥхьатәи аҵыхәтәантәи роуп. Аԥҟарақәа ииашаны иныҟәызгаз уи аҩада жәҩангәашәхьара, иныҟәзымгаз агәаҟра. Абри агәаҟра ҟалоит аҽнынкылара иахҟьаны. Гәнаҳарас иҟоу зегьы абри аҽнынкылара иахымҟьои? Абри аҽнынкылара абри иаҭахуп, аха раԥхьагьы иҟан аԥсуа жәлар абри иара Христос бзиа дшибоз, ахьӡ ҳхуп ҳарҭ аԥсуаа, Христос бзиа дызбоз аԥсуа жәлар. Абри дара рҵасқәеи ажәытә ҵасқәа ҳазшаз иҳаиҭази, абри Христос иара ҳазшаз жәҩан иҟоу ҳаб иаҳаирбази аҵасқәа еиқәшәон, иара иҳаиҭаз аԥҟарақәа нагӡатәыми? Ақьырсианра ныҟәызго аԥсуаа амшаԥныҳәа ауха ауахәамақәа рҟны имҩаԥысуа Анцәа имҵаныҳәара иалахәуп шарԥазынӡа. Амшаԥныҳәа аҽны ачгара иҵаз, ичгачысым агьама рбоит, уи ашьҭахь амшаԥы кәтаӷь еимырдоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахылаԥшратә маҵзура азин ҟанаҵеит хәажәкыра 2 инаркны Мимоза Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҳәаа ахыгаразы. Ишәгәалаҳаршәуеит, Мимоза Урыстәылаҟа аҭагалара аанкылан жәабран 22 инаркны. Урыстәылантәи ақьаад ҳзааит абра. Ақьаад анаҳзааи, ҳара абри аҭҵаара ҳалагеит, абри амимоза, нас, абри иахырго абыржәы, иара асезонуп, иара абыржәы, аписьмо иҳауз иақәыршәаны аҭҵаара ҳалагеит ҳара ара. Ҳа иҳамоуп уажәы алабораториа, уажәы аграница аан уахьахысуа, уа експресс-лабораториа, уа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, нас ҳара иҳамоуп алабораториа Аҟәагьы. Агәаҭарақәа ахьымҩаԥаҳгаз ҳара ҳҟын иҟаӡам. Абри аҩыза ачымазара, абри атрипс ҳәа изышьҭоу, уи иара абри Адлер уахысны Шәачаагьы даргьы ирымоуп абри амимозақәа, убрахь ирымоуп. Уа дара рҟын идырбазаргьы ауеит, аха ҳара ҳҟын уи аҭҵаарақәа ахьаҳҵаз уи аҩыза ҳамаӡам. Нас убри ашьҭахьы даргьы нас ҳара аписьмо иаҳҩыз иақәыршәаны, абри сымоуп иара аписьмо, иақәыршәаны даргьы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Иааны ҳа ҳҟынтәи аҳәааҟынтәи ихыганы убри игылаз аҳәааҟан игылан, хымш, ԥшьымш раҟынӡа амашьынақәа гылан ирацәаны. Убрантәи даргьы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит, ҳаргьы агәаҭарақәа рымҩаԥаҳгон. Уажәы амза 2 рзыҳәаны иацы иаҳзааит аписьмо, ачымазара ыҟаӡам, ахыгара азин шәымоуп рҳәан, аҳәаа дыртын зегьы иахыҵит. Амашьына дуқәагьы цоит ибзианы, амашьына хәыҷқәагьы мҩаԥысуеит, аҳәаа артны иҟоуп, анкылара ҳәагьы ыҟаӡам. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәажәкыра 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәаба-асаба леиуеит, ҽынла амш бзиоуп, уахынла 5 градуск, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын ҵаҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.